اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال: seorang arif ditanya tentang ilmu batin. Ia menjawab, ia adalah salah satu rahsia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disimpan di dalam hati para kekasihnya, yang tidak diserahkan kepada malaikat dan juga manusia. Diriwayatkan bahwa Ka'ab al-Ahbar berkata, jika anak Adam mencapai keyakinan sebesar biji dalam keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Azza wa Jalla, nescaya mereka boleh berjalan di atas air dan angin. Maha suci zat yang menjadikan pengakuan kelemahan mencapai ma'rifatnya sebagai keimanan, sebagaimana dia menjadikan bagi orang yang diberi nikmat sukar untuk berterima kasih kepadanya. Ketika telah teguh pengetahuan tentang ketuhanan, akan nampaklah pengakuan dan ibadat. Apabila telah teguh keimanan dalam hati, wajiblah ketaatan kepada Tuhan. Keimanan itu ada dua jenis, yang nampak yakni zahir, dan yang tersembunyi yakni batin. Yang nampak adalah pengucapan dengan lisan, dan yang tersembunyi adalah keyakinan di dalam hati. Orang-orang yang beriman itu berbeza-beza dalam tahap kedudukannya dan berlainan dalam darjat ketaatannya. Keimanan mengumpulkan anugerah bagi mereka menurut kadar bahagian masing-masing dan membolehkannya mencapai martabat tinggi dalam keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertawakal kepadanya dan redha akan ketentuannya. Sementara keikhlasan adalah keadaan ketika seorang hamba beramal tanpa mengharapkan balasan daripada Sang Pencipta. yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan kamu dan apa yang kamu kerjakan. Jika ketaatan itu merupakan harapan akan pahala dan takut akan siksa, berarti hamba itu tidak memiliki keikhlasan yang sempurna. Ia hanya bekerja untuk dirinya sendiri.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah ada di antara kamu orang yang seperti anjing yang buruk. Jika takut, ia bekerja. Jangan pula menjadi seperti pekerja yang buruk. Jika tidak diberi upah, ia tidak bekerja. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa minan nasi man ya'budullaha 'ala harfin fa in asabahu khairu tma'anna bih wa in asabathu fitnatun qalaba 'ala wajhih. Dan ada di antara manusia yang menyembah Allah dengan sikap dan pendirian yang tidak tetap, yaitu kalau ia beroleh kebaikan, senanglah hatinya dengan keadaan itu, dan kalau pula ia ditimpa fitnah, kesusahan, berbaliklah ia semula, yakni kepada kekufurannya. Surah Al-Hajj ayat 11. Diwajibkan kepada kita beribadah kepadanya dan mentaatinya, karena kurnia yang telah diberikan kepada kita dan kebajikan yang telah dilimpahkan kepada kita, terutama kerana kebajikan itu diperintahkan kepada kita untuk diberi balasan berupa keutamaan dan untuk membalas orang yang sesat darinya dengan keadilan. Sementara tawakal adalah bersandar pada Allah Subhanahu wa taala ketika ada keperluan, bergantung padanya ketika dalam kesempitan, dan keyakinan kepadanya ketika mendapat musibah. Tetapi jiwa tetap tenang dan hatinya tetap tenteram. Orang-orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala mengetahui bahawa dia menentukan takdir dan segala sebab, berada dalam kebijaksanaan pencipta yang maha mengatur. Mereka tidak bersandar pada bapa, anak, harta dan perbuatan, melainkan dengan petunjuknya, dan mereka menyerahkan segala urusan kepadanya. Dalam keadaan apapun, mereka tidak bergantung kecuali pada Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa bergantung pada Allah Subhanahu wa taala, cukuplah dia baginya. Sedangkan tanda keredaan adalah berjiwa lapang terhadap takdir yang berlaku. Seorang ulama berkata, orang yang paling dekat kepada Allah Subhanahu wa taala adalah yang paling redha terhadap kurnianya. Di antara ungkapan orang yang bijak adalah betapa banyak kesenangan yang merupakan penyakit dan sakit yang merupakan ubat. Seorang penyair bertutur, betapa banyak maksiatmu dilipat di antara taring-taring bencana. Kesenangan telah berubah, berbagai-bagai bencana menanti. Tabahlah atas kejadian pada masamu, kerana semua hal pasti berakhir. Di sebalik susah ada bahagia, di sebalik kemulusan ada cacat. Cukuplah bagi kita firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa 'asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum, dan boleh jadi kamu benci kepada sesuatu padahal ia baik bagi kamu. Surah Al-Baqarah ayat 216. Kemudian kata musannif, ketahuilah. Okey, kita sambung lagi pengajian kita. Kita sedang berbincang topik melazimkan ketaatan, meninggalkan yang haram. Nah, itu topiknya, dan topik ini berada di bawah subtopik pelajaran kita, iaitu ilmu, ya kan? Ilmu. Nah, menjurus kepada memahami, ya, menjurus kepada memahami hubungan kita sebagai hamba dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, ya, menjurus kepada memahami hubungan kita
sebagai hamba dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau yang lalu, topik yang lalu kita bercakap tentang Allah Subhanahu wa taala yang maha hebat menjadikan makhluknya yang bernama Arash, yang bernama kursi, yang bernama 7 petala langit. Nah, kemudian hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala berdasarkan kepada maha bijaksananya Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk yang terbesar daripada segala makhluk. Ya. Kemudian di bawah makhluk terbesar itu juga besar. Kemudian di bawah makhluk yang besar itu ada 7 petala langit yang juga besar. Dan kita merupakan bahagian daripada makhluk-makhluknya yang terkecil, terhalus, ya, pada sisi pandang yang maha agung Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan itu menjadi satu ilmu, ya, satu ilmu kepada kita tentang Tuhan kita, tentang Allah Subhanahu wa taala yang kita berpegang teguh dengannya, yang kita sebutkan sebagai Tuhan, ya, yang nama ataupun ismul azamnya, nama besarnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Ya, walaupun kemudian masih ada 99 nama-nama kecilnya. Okey, nah itulah Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian musannif membentangkan kepada kita tajuk hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala itu dalam melazimkan ketaatan dan meninggalkan yang haram. Nah, ini berarti hubungan dengan suruhan dan larangan Allah Subhanahu wa taala, ya. Apa hubungannya kita, ya, dengan suruhan dan larangan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang sedang difahamkan oleh musannif, ya, Syekhuna Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita ilmu, ya, khususnya kaitan-kaitan, hubungan-hubungan, ya, satu persatu dalam konsep hidup kita yang mungkin kita tidak faham kenapa, mengapa, untuk apa, tujuannya apa dan sebagainya. Nah, mudah-mudahan dengan pengkajian ini akan terjawab semuanya. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi kita sambung pada malam ini. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, seorang arif ditanya tentang ilmu batin. Seorang arif. Nah, kita belajar sudah. Arif, pengertiannya apa, Rantau? Pengertiannya apa, Fas? Nah, itu pengertian tentang arif, yang kemudian disebut sebagai arifin. Para arifin, nanti kita kebingungan saja. Apa arifin? Nah, dasarnya ada sudah. Oke? Nah, seorang arif ditanya tentang ilmu batin. Ilmu batin ay keruhanian. Ya. Ilmu batin ay keruhanian. Dalam Islam, dalam agama kita, yang batin itu adalah ruhaniyah. Nah, mungkin saja pada sisi orang-orang lain, nah, ilmu batin itu adalah ilmu perang, ilmu silat, ilmu itu, ilmu ini. Nah, mungkin saja begitu, ya. Tetapi pada hakikatnya ilmu batin adalah ilmu keruhanian, ya. Kemudian difahami oleh orang lain, nah itu kita tidak tahu, ya. Dasar kita yang disebut sebagai ilmu batin itu adalah ilmu keruhanian, ya. Nah, itu tidak berubah. Okey. Jadi seorang arif ditanya tentang ilmu batin ay kerohanian. Nah, jika kerohanian itu yang kita sedang belajar sekarang, ya kan? Kita sedang belajar sekarang. Ada 2 bentuk yang kita sedang belajar. Satu ilmu batin, ya, ataupun ilmu kerohanian yang membabitkan urusan atau hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan satu lagi ilmu batin, ataupun dari cabang kerohanian yang disebut dengan ilmu hikmah. Jelas, ya? Nah. Okey.
Jadi seorang arif ditanya tentang ilmu batin, ai kerohanian, lalu ia menjawab, ia ai ilmu kerohanian adalah salah satu rahsia Allah Subhanahu wa taala. Adalah salah satu rahsia Allah Subhanahu wa taala yang disimpan di dalam hati para kekasihnya. Yang disimpan di dalam hati para kekasihnya. Sebagian yang lain mengatakan yang dimasukkan, yang dianugerahkan, yang diberi ke dalam hati para kekasihnya. Nah, ada ulama yang menyebutnya begitu. Jadi para kekasih Allah Subhanahu wa taala, ada istilah lainkah yang kau tahu selain daripada para kekasih Allah Subhanahu wa taala? Lina. Nah, selain daripada para kekasih Allah, apa istilah lagi? Ahlillah lagi? Nah, yang paling masyhur ahlillah itu kurang, kecuali orang-orang tertentu saja memperkatakannya, kan? Nah, khususnya orang-orang kerohanian saja yang bercakap tentang menggunakan istilah ahlillah. Pasti ada istilah lain yang lebih terbuka. Nah, itu kau lambat, pick up kau slow. Kekasih. Ya, kekasih Allah. Nah, tadi disebut pertama kau sebut ahlillah. Nah, boleh begitu. Tetapi ini jarang digunakan, kecuali orang-orang kerohanian saja. Nah, lagi? Nah, orang yang sempurna hubungan dengan Allah. Nah, istilah ini lazim digunakan. Tapi ini pencerahannya, betul kan? Orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala ini adalah pencerahan kepada istilahnya yang sebenar apa? Nah, masih lagi kebingungan saja kamu. Apa istilahnya? Kenapa kau tengok dia, Fas? Kau cuba menceritakan ya. Nah, kau yang jawab sekarang. Apa istilahnya? Makmud saja kau. Tidak pernah dengar kah? Boleh tidak pernah cakap kah? Nah, aku sentiasa cakap saja itu kan. Nah, Jul lagi ingat itu. Aku tahu mulut dia keluar-keluar saja tadi. Bang Jul itu. Jadi, istilah dominannya disebut dengan wali. Ya. Nah, kemudian kita menerjemahkan supaya kita tidak salah pemahaman. Ya. Wali itu adalah orang yang sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu makna paling betul, paling benar, ya, istilah paling betul, paling benar pada sisi Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, nanti Syiah lain, Wahabi lain, ya, datang Qadariyah lain, Jabariyah lain. Nah, kita berpegang dengan makna yang disepakati, ya, di dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, itu. Jadi ia adalah salah satu rahsia Allah SWT yang disimpan dalam hati para kekasihnya. Nah, kita pakai terus saja. Para kekasihnya itu adalah orang-orang yang sempurna hubungan dengannya. Ataupun para walinya. Itu kan? Jadi disebutkan di situ istilahnya adalah disimpan di dalam hati. Nah, sekarang kamu orang kaitkan saja dengan struktur kerohanian. Ya, struktur rohaniah. Ada 7 struktur rohaniah. Ya, 1 akal, 2 hati, 3
Ruh, silap. Satu ruh, kedua akal, ketiga hati, keempat sir alami, dan kelima sir nafsi. Keenam nafsu, dan ketujuh sukma. Nah, jadi disebutkan Allah menyimpannya di dalam hati. Betul? Nah, Allah simpan di sini. Allah berikan di sini, Allah anugerahkan di sini. Dan hati inilah nantinya menanggap sir alami dan menanggap sir nafsi. Nah, itu rahasia. Hati yang boleh menanggap sir alami dan sir nafsi. Nah, rahasia-rahasia itu sir. Sekarang nampak sudah silakan. Apa yang kau belajar dalam Asasul Usul, nah, sekarang keluar semuanya. Okey, boleh baca lagi. Ia adalah ilmu batin, kerohanian, adalah salah satu rahsia Allah. Nah, rahsia kita sebutkan rahsia, kan? Rahsia Allah Subhanahu wa ta'ala yang disimpan di dalam hati para kekasihnya, yang disimpan, nah, boleh saja disebut disimpan, dibuka, ditunjukkan, diletakkan, ya, dalam hati tersebut sudah. Hati maknanya apa? Sila. Tidak dengar, Bu? Nah, hati maknanya rasa, tempat rasa dan perasaan. Sebut tempat, ya. Hati dimaknakan dengan tempat rasa dan perasaan. Jadi itu yang kita sebutkan tadi, ya, disimpan, dimasukkan, diletakkan, dianugerahkan, dikurniakan, semakna apa? Pada hati para kekasihnya, yakni orang yang sempurna, orang yang sempurna hubungan dengannya, dengan Allah SWT, ya. Yang tidak diserahkan, tidak diberikan kepada malaikat dan juga manusia. Allah tidak berikan kepada malaikat dan juga manusia terbuka. Nah, di sanalah istilah yang kita guna pakai khas, khawas, khawasul khawas, ya kan? Ya. Jadi Allah SWT tidak memberikannya kepada manusia terbuka. Nah, arti manusia terbuka itu orang banyak, ya kan? Orang banyak ataupun kebanyakan orang. Nah, melainkan kepada orang yang mencapai tahap sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu dari bentuk struktur prosesnya. Atau dalam struktur maqamat, nah, orang yang mencapai maqam salihin, syuhada, siddiqin. Dengan, nah, paling rendah salihin dengan makna saleh. Nah, kalau perempuan salehah. Nah, kau saleh, kau salehah. Nah, kau mempunyai peluang yang cerah untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi jika kau hantu, kau pocong, kau pelesit, nah, macam mana mau capai hubungan yang sempurna dengan Allah SWT? Nah, itu majasnya saja. Hantu, pocong, pelesit, tahu kan? Kita sudah ada langsui yang baik sekarang. Nah, di tempat kita ada langsui yang baik. Ya kan? Hari-hari datang belajar saja. Okey. Nah, jadi jelas, ya. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak berikan kepada orang banyak ataupun terbuka.
Nah, diberikan kepada siapa? Diberikan kepada kekasihnya. Nah, kekasihnya itu siapa? Orang yang sempurna hubungan dengannya. Nah, itu. Masya Allah, mudah-mudahan kita. Nah, daripada kita, mudah-mudahan Walid lah, yang mau pulang sudah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, message kita ya, message kita pada teks yang ringkas ini adalah ilmu kerohanian. Nah, jadi kita bercakap tentang ilmu pada dasarnya. Nah, jadi menggambarkan pentingnya ilmu kerohanian. Untuk apa? Untuk kita mencapai kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kan? Nah, apabila kita mencapai kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala melalui ilmu kerohanian, nah disitulah Allah Subhanahu Wa Taala akan membuka kepada kita rahsia-rahsia hubungan kita dengan Dia. Betul kan? Paham kan? Nah, walaupun pada hakikatnya Allah Subhanahu Wa Taala membuka rahsia pada rohaniah kita. Tetapi kerana rohaniah kita itu sakit, kerana rohaniah kita itu buta, kerana rohaniah kita itu gelap, kerana rohaniah kita itu kotor dan sebagainya, nah kita masih tidak dapat menanggap rahsia-rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, fakta ini sangat jelas. Kita belajar sudah tentang apa? Tentang membersihkan rohani. Betul? Kita belajar sudah tentang meningkatkan rohani. Kita belajar sudah tentang mengembangkan rohani. Nah, semua itu bertujuan untuk membersihkan, membebaskan, melepaskan rohaniah kita daripada belenggu-belenggu yang mendatangkan kemudaratan dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas kan? Nah, mudah-mudahan apa yang kita belajar sudah jadi ilmu kepada kita. Nah, terus diriwayatkan. Nah, jadi kesimpulan di atas sana, ilmu kerohanian. Induknya adalah tasawuf. Ya. Induknya adalah tasawuf. Nah, Walid kerangka kan. Supaya kamu orang tidak lari tajuk ya, kerangka. Nah, induknya adalah ilmu tasawuf. Di bawah tasawuf itu ada dua ilmu ya. Sebagian yang lain mengatakan tiga. Nah, kita pun sebut tiga saja, tidak ada masalah. Satu, kerohanian. Dua, hikmah. Nah, satu, kerohanian. Dua, tariqah. Yang kedua, tariqah. Dan yang ketiga. Nah, ini Walid padam dulu ya. Yang ketiga adalah hikmah. Di bawah tasawuf, di bawah ilmu tasawuf itu ada tiga. Dipecahkan kepada tiga keilmuan yang kecil-kecil ya. Satu, kerohanian. Kedua, tariqah yang kemudian disebut tarikat dan sebagainya. Dan yang ketiganya adalah hikmah. Nah, itu fakta ya. Boleh disebut dulu supaya tidak tertinggal. Nah, dari tasawuf, induknya adalah tasawuf. Ya. Jadi tentang kerohanian kita belajar sudah. Tentang tarikah sedikit-sedikit kita masukkan maklumatnya. Ya. Tentang hikmah, nah itu belum lagi. Kecuali beberapa orang yang perlu. Okey. Jadi yang penting adalah kita tak mau campur macam tu. Kami masih menggunakan disiplin yang terpecah-pecah sehingga kami menyatukannya pada penghujung conclusion, pada kesimpulannya. Kami takut anak-anak kami ini kepala dia meletup, khususnya si Lina, si Faz, si Sheila, si Mimi. Nanti meletup kepala dia, kan? Kita nanti conclusion dia. Okey.
Nah, boleh faham tu ya? Okey. Jadi kita berkesimpulan sudah tadi di sini ya. Nah, untuk mencapai, sama ada kita mau menggunakan istilah mencapai atau menjadi kekasih Allah SWT, ya kan? Nah, untuk menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala, keperluan ilmunya adalah ilmu kerohanian. Begitu. Ya kan? Sekiranya kita tidak melalui pembelajaran ilmu kerohanian, nah kita akan gagal saja untuk mencapai posisi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, dalam proses mencapai kekasih Allah Subhanahu wa taala, disitulah Allah Subhanahu wa taala akan membuka kepada kita rahsia-rahsia. Nah, rahsia-rahsia itu ada beberapa peringkat. Para ulama menyebutkan, nah boleh sebut saja sebelum terlupa ya. Nah, nanti rahsia di sini ya, sir alami, sir nafsi. Nah, ada rahsia yang disebut sebagai ada rahsia yang disebut sebagai, ini rahsia tentang rahsia ya. Ada rahsia yang disebut sebagai sir aini. Ya, nah itu pecahan. Sir aini, sir rahsia kepada mata. Ya. Aini maknanya mata, rahsia kepada mata. Nah, ini satu. Nah, ada yang lain menyebut sir akli. Ya. Nah, yang lain pula menyebut sir qalbi. Nah, itu terkait hati. Nah, kemudian selesai ini baru disebut sirullah ataupun sir Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kemuncak. Nah, kalau Walid selalu tulis dari bawah naik ke atas supaya kita dapat melihat dengan lebih jelas. Nah, ketika Allah membuka rahsianya pada sir aini, ada para ulama dalam hal ini, nah mereka mengatakan ini adalah ilmu. Kan? Itu adalah ilmu. Nah, di sini Allah buka melalui rasa. Ya. Dan di sini faham sudah. Boleh tuliskah? Nah, persoalan besarnya adalah kita perlu selesaikan semua yang menjadi syirik, yang menjadi fasik, yang menjadi nifaq, yang menjadi fasik dalam diri kita. Nah, perlu buang semuanya. Ya, perlu bersih daripada kotoran-kotoran itu. Ya kan? Kita perlu menjadi siddiqin mukhlisin, perlu benar dan ikhlas. Nah, semua terkait itu dengan kerohanian. Nah, kalau kita berdosa saja macam-macam dosa, nah taubat dulu daripada dosa, ya kan? Okey, boleh teruskan? Nah, terusnya diriwayatkan bahawa Ka'ab al-Ahbar berkata. Ka'ab al-Ahbar berkata. Nah, ini tabi'in. Ka'ab al-Ahbar adalah tabi'in. Jika anak Adam mencapai keyakinan sebesar biji dalam keagungan Allah Azza wa Jalla. Jika anak Adam, nah perkataan anak Adam ai hamba, nah, ai kita, nah itu lebih mudah difahami. Ayat aktif, ayat pasif itu. Jika anak Adam ai hamba, nah di sisi hamba itu kita, nah itu lebih aktif pada memahamkan kita. Mencapai keyakinan, makin perkataan keyakinan, mencapai keyakinan makin.
Jika anak Adam, ai hamba, ai kita, mencapai keyakinan. Nah, kita bercakap sudah tentang dalam asasul usul kita mencapai keyakinan. Nah, ada 3 syarat di sana, betul kan? Betul. Apa syaratnya? Kau jangan tengok si Mimi, kau cakap terus saja. Nah, kau tidak yakin dengan pengetahuan kau sila, padahal kau tahu sudah. Nampakkah di sana pentingnya seorang guru? Ya, kau boleh baca sendiri kan? Nah, tapi mentahqiqkan yakinmu siapa? Guru. Jelas ya? Nah. Apa? Mau jawab soalan saja perlahan suara. Kalau simbang saja suara paling kuat. Menolak syak, zan dan waham. Nah, itu pencerahannya. Nah, boleh diterima, tapi itu bagian daripada pencerahannya. Sedangkan syarat untuk sampai kepada mencapai keyakinan yang sempurna, nah, disebut sudah 3 saja syaratnya. Ya kan? Nah, faham, yakin, syuhud. Walaupun istilahnya disebut dengan yakin juga di situ, tetapi maknanya berbeza. Okey? 3 syarat untuk sampai kepada yakin yang sempurna. Pertama, faham. Kedua, yakin. Nah, ini dipanggil akal. Atau disebut juga yakin dengan akal. Ya. Dan yang ketiganya, syuhud. Nah, ini baru kait dengan hati. Yakin dengan hati. Jadi, pada keseluruhan ini baru disebut yakin yang sempurna. Tanpa 3 syarat ini, yakin itu bohong. Nah, itu bukan yakin. Itu dinisbahkan kepada percaya. Ya, bukan yakin. Jelas ya? Percaya tidak membawa kepada iman. Percaya tidak membawa kepada Islam. Percaya tidak membawa kepada ihsan. Justru yang membawa kepada iman, Islam dan ihsan itu adalah yakin. Berdiri iman dengan yakin, berdiri Islam dengan yakin, dan berdiri ihsan dengan yakin. Nah, ini orang yang tidak belajar bohong saja. Ya. Kita yang belajar, mudah-mudahan kita mendapat rahmat Allah SWT. Okey. Jadi katanya, jika anak Adam, ai hamba, ai kita, mencapai keyakinan. Nah, maksudnya di sana adalah keyakinan yang sempurna. Ya, kerana tahap yakin itu ada 3, betul? Farah izati, tahap yakin ada 3. Nah, bagi tahu kami tahap yakin ada 3 itu. Yang pertama ainul yaqin, terus yang kedua ilmul yaqin, terus yang ketiga haqqul yaqin. Nah, tahap yaqin itu ada 3. Nah, itu kita belajar, kaitkan saja. Ya. Jadi yang mana boleh disabitkan dengan keyakinan yang sebenar daripada 3 tahap yakin itu. Faham tak? Nah, sudah tentu haqqul yaqin kan? Namanya pun haqqul yaqin. Nah, tahap yang ketiga itulah disabitkan dengan keyakinan yang sebenar. Nah,
para ulama dalam memberikan komentar. Ilmu yaqin, nah dia di akalmu saja, sama dengan yang kita sebutkan, ya kan? Ilmu yaqin cuma di akal, dia belum sampai di hati. Ainul yaqin, ainul yaqin, nah itu pada mata kita saja. Kemudian ilmu yaqin, nah baru sampai di akal kita, ya kan? Nah ketika dia menjadi hakul yaqin, nah itu baru tersemat di hati kita. Jelas ya? Nah itulah keyakinan yang sempurna. Jelas ya? Oke. Jadi katanya jika anak Adam, ai hamba, ai kita mencapai keyakinan ai yang sempurna sebesar biji. Dalam teks lain dikatakan sebesar biji sawi. Syekh Nawawi Bintan, Syekh Nawawi Al-Bintani dalam menerjemahkan Mukasyyafatul Qulub, nah dia menggunakan istilah sebesar biji sawi. Ya, nah merujuk kepada halus, merujuk kepada kecil. Jadi mencapai keyakinan sebesar biji, nah biji sawi kita katakan, halus kan dia, dalam keagungan Allah Azza wa Jalla. Ya. Nah kita mencapai keyakinan yang sempurna walaupun kecil, Nescaya mereka boleh berjalan di atas air dan angin. Nescaya mereka boleh berjalan di atas air dan angin. Nah ini gambaran apa? Ini majas ya. Jangan nanti kau rasa kau yakin, sempurna keyakinan kau pun berjalan di atas air, mati lemas kau. Ini majas untuk menggambarkan kepada orang yang sempurna keyakinannya terhadap Allah Subhanahu wa taala, terhadap keagungan Allah Azza wa Jalla, maka Allah Subhanahu wa taala membuka kepadanya seluruh rahsia. Nah itu majas kepada itu. Paham tak? Nah Allah Subhanahu wa taala, orang yang mencapai keyakinan yang sempurna walaupun kecil ya, Allah Subhanahu wa taala akan membuka kepadanya yang kita sabitkan pada teks di atas tadi. Ya, Allah Subhanahu wa taala akan membuka kepadanya karamah. Nah, istilah yang mungkin kita sebutkan sebagai karamah, ya kan? Sesuai dengan tahap kekasih Allah Subhanahu wa taala disebut karamah, itu kan? Orang yang berada di posisi karamah adalah siapa Mimi? Maqamat salihin, syuhada, siddiqin. Ya kan? Nah, mereka berada di posisi karamah. Nah, karamah itu dengan apa ya? Dengan makna Allah Subhanahu wa taala membuka kepada mereka rahsia-rahsia yang di situ mungkin terjadi, berjalan di atas air kah? Ya kan? Sembahyang ya, tinggalnya di kampung Tok Nayan, Bukit Selambau saja, tapi sembahyang maghribnya di Makkah, di Baitullahil Haram. Nah itu tidak pelik. Paham kan? Nah, sembahyang isya-nya nanti di Masjid Nabawi. Boleh saja terjadi keadaan-keadaan begitu. Nah itu semua ya terkait dengan karamah. Terkait dengan istilahnya adalah karamah, terjemahannya adalah kemuliaan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada siapapun hamba-hambanya yang mencapai makam keyakinan, yang mencapai posisi keyakinan yang sempurna dengan Allah Subhanahu wa taala. Pahamkah? Boleh pahamkah? Oke. Nah, jadi kalau kita belum sampai kepada keadaan-keadaan itu, jangan kau berjalan di atas air sungai yang lajujul ya. Nanti kau tenggelam, mati lemas, mati katak. Nah, oleh cerita sudah kan, peristiwa siapa? Syekh Osman Jalaluddin Pontianak. Musannif, bukan, penterjemah kepada kitab
Anyway, Syekh Osman Syihabuddin. Syekh Osman Syihabuddin Pontianak yang menterjemahkan kitab Tanwirul Qulub Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala. Nah, kisahnya itu dirakamkan, ditulis. Cuma kisah para ulama ini, kisah para waliullah ini, kisah orang-orang yang saleh mulia ini, nah tidak dalam negara kita, dalam dunia kita yang penuh liberal dan sebagainya, nah tidak dikembangkan, tidak dihebahkan kepada masyarakat. Kan? Nah, yang dihebahkan adalah Raja Beruk Sarawak. Nah, termasuk dalam di semenanjung kita. Kalaupun ada fakta sejarah, nah itu diubah, diputar belikkan oleh penjajah dan sebagainya. Jangan orang yang berjuang untuk kemerdekaan adalah para ulama. Nah, sebaliknya para ulama dilabelkan sebagai pemberontak dan sebagainya. Nah, itu sejarah. Orang yang menulis sejarahnya bukan orang yang beriman. Kan? Orang yang menulis sejarahnya orang kafir. Nah, justru mereka merubah fakta-fakta sejarah. Ya kan? Nah, semikian juga Syekh Osman Syihabuddin Pontianak ini. Orang yang mengislamkan sekampung orang Iban. Nah, dia mengeluarkan orang Iban daripada kampung yang banjir besar itu. Berjalan di atas air dia. Ya. Padahal bot tidak boleh lalu. Ya, airnya laju dan sebagainya. Nah, bot pun tidak boleh lalu pada ketika itu. Nah, pada masa itu mana ada enjin kan? Nah, dia bawa sekampung dengan cara berpegang tangan, berpimpin tangan antara satu sama lain. Nah, daripada tempat mereka keluar melintasi sungai, ya. Sungai Serian itulah, sungai apa lagi? Sungai Serian itulah, besar juga sungai Serian itu. Kami ditunjukkan sungai itu, air besar, kan? Banjir. Nah, melintasi sungai itu dalam keadaan arus yang sangat deras. Nah, mereka berjalan saja di atas air. Nah, selepas itu satu kampung itu masuk Islam semuanya. Nah, itu terkait apa? Nah, terkait dengan karamah, ya kan? Terkait dengan karamah. Nah, karamah itu terkait apa? Karamah itu terkait dengan orang, nah di sini ya, orang yang mencapai keyakinan yang sempurna. Sudah barang tentu orang yang mencapai keyakinan yang sempurna itu berada di maqamatnya salihin, syuhada, siddiqin. Ya kan? Kemudian kata musannif, Maha suci zat. Maha suci zat ay Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan pengakuan kelemahan mencapai ma'rifatnya sebagai keimanan. Nah, teks ini makin Maha suci zat, yakni ay Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan pengakuan kelemahan mencapai ma'rifatnya sebagai keimanan. Apa maksudnya di situ? Nah, Allah Subhanahu wa taala yang Maha Rahman, Maha Rahim, ya, menerima keimanan kita walaupun lemah, menerima keimanan kita walaupun tidak sampai kepada tahap ma'rifat yang sempurna. Nah, itu. Nah, jika tidak, jika berdasarkan kepada yakin yang sempurna, nah kitalah yang paling jauh daripada beriman, betul? Ya. Jika berdasarkan kepada keyakinan yang sempurna, jika didasarkan kepada mencapai keyakinan yang sempurna, nah kitalah yang paling jauh daripada keimanan. Betulkah? Boleh fahamkah? Nah, di sana Maha suci Allah SWT, Maha sempurna Allah SWT, Maha pengasih Allah SWT, Maha penyayang Allah SWT,
Maha Latif Allah Subhanahu wa taala menerima keimanan kita walaupun lemah dalam mencapai ma'rifat kepadanya. Ma'rifat apa? Belajar pun tidak. Hidup dengan kesombongan saja, rasa pandai, rasa tahu. Ya. Rasa Islam sudah dia, berarti dia sudah faham Islam keseluruhannya. Ini perasaan-perasaan yang wujud di dalam jiwa orang-orang yang murakkab, orang-orang yang jahil murakkab, ya kan? Nah, tidak tunduk dia kepada Allah SWT, bahwa ilmu Allah SWT itu luas dan banyak perkara yang yang tidak diketahui, tidak dipelajari dan sebagainya. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Waalaikumsalam. Hah? Okey. Mengaji. Mengaji. Duduk dalam mengaji. Maha suci zat, ay Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan pengakuan kelemahan. Nah, pengakuan kelemahan. Apa itu pengakuan kelemahan? Ya. Apa itu pengakuan kelemahan? Pengakuan kelemahan diri kita. La haula wala quwwata illa billahil aliyyul azim. Nah, itu yang kita belajar hari teks lepas kan? Dalam teks tajuk yang lepas. Nah, pengakuan itu diterima, dikira, diambil oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pengakuan kelemahan, ya, dan menerima iman kita walaupun tidak sampai kepada ma'rifah. Nah, jika tidak, semua kita berdosa saja hidup. Nah, di situ baru orang bilang lebih baik mati daripada hidup. Bergelumang dengan dosa, tidak ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita berpegang dengan hujjah, la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Tidak sah ibadah seseorang melainkan dia mengenal siapa yang dia ibadahkan. Ya kan? Nah, mengenal itu menuntut kita belajar. Tidak ada mengenal tanpa belajar. Mengenal tanpa belajar itu bohong. Dan pembohongan itulah yang dilakukan oleh kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sama ada sedar ataupun kita tidak sedar, ya kan? Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Maha suci zat ay Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan pengakuan kelemahan ay la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim, ya, mencapai ma'rifatnya sebagai keimanan. Nah, jadi teks walid, pencerahan walid tadi jelas sudah. Allah menerima iman kita walaupun kita tidak ma'rifat, apalagi mencapai keyakinan yang sempurna. Maha suci Allah Subhanahu wa taala. Padahal dalam keadaan kita tidak mencapai keyakinan yang sempurna, nah di situ melazimkan kita syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Dalam keadaan kita tidak mencapai ma'rifat yang sempurna, nah di situ menyebabkan kita nifaq, kita fasik dan sebagainya. Sebagaimana dia menjadikan, sebagaimana dia ay Allah Subhanahu wa taala menjadikan bagi orang yang diberi nikmat, sebagaimana dia ay Allah SWT menjadikan bagi orang yang diberi nikmat sukar untuk berterima kasih kepadanya. Allah. Nah, jadi Allah menerima iman kita walaupun kita tidak mencapai ma'rifat, apalagi sempurna hubungan dengannya, apalagi sempurna keyakinan dengannya, ya, didasarkan kepada
kelemahan, ya, didasarkan kepada pengakuan kelemahan. Nah, pengakuan kelemahan itulah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sebagaimana dia menjadikan bagi orang yang diberi nikmat sukar untuk berterima kasih kepadanya. Nah, sisi lain, orang yang Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan, memberikan kepada mereka nikmat, sangat sukar untuk berterima kasih, ai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Betul. Sangat betul, sangat benar. Ya kan? Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan nikmat yang begitu banyak, begitu besar kepada kita. Karena ini pun sangat memayahkan kita untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ timbul persoalan, mau syukur bagaimana? Nah, kita belajar sudah, mau syukur bagaimana sila? Kita belajar sudah kan? Sampai di sini kita masih belum keluar daripada topiknya syukur. Nah, jadi persoalan sekarang, kau mau syukur bagaimana? Pernyataan teksnya kita jumpa, Allah menganugerahkan dengan berbagai-bagai nikmat, tetapi susah untuk berterima kasih, susah untuk bersyukur. Nah, persoalan ditimbulkan, mau syukur bagaimana? Nah, macam mana sila? Hah? Dengan kau lari struktur, tahukah? Walid punya prinsip pengajaran, jangan lari daripada struktur. Okey? Jangan lari daripada struktur, daripada struktur yang kita sedang belajar sekarang. Topik kita adalah syukur. Di bawah syukur itu ada zikir. Di bawah syukur itu ada tafakkur. Di bawah syukur itu ada ilmu. Nah, inilah cara untuk kita bersyukur. Nah, kau mau syukur cara mana? Paham kah? Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah itu perbuatannya. Betul? Ataupun diklasifikasikan sebagai itu adalah jasmaniah. Sisi lain yang lebih besar daripada jasmaniah itu adalah rohaniah kita. Betul? Nah, jadi rohaniah kita sedar diri. Kemudian jasmaniah kita melafazkan syukur. Nah, itu satu sisi. Nah, sisi yang lebih jelas, syukur itu menuntutmu zikir. Nah, zikir itu amalan kan? Menuntutmu amalan. Atau kita istilahkan perhubungan di situ. Betul? Ya, kita istilahkan perhubungan. Nah, tafakkur, nah, menuntutmu melihat diri. Melihat kepada diri dan Allah yang Maha Agung. Kita katakan begitu. Nah, selebihnya berada di posisi ilmu. Betul? Jadi, secara mudah, orang yang bersyukur itu adalah orang yang punya perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Melaksanakan suruhannya, meninggalkan larangannya. Ya. Karena makna zikir itu qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Karena makna zikir itu, ya, adalah orang yang berdiri, berarti bekerja dan sebagainya, wa qu'udan atau duduk, wa ala junubihim ataupun dia berbaring. Nah, itu sebagai apa? Majas kepada keadaan. Majas kepada keadaan. Mungkin dia berdiri, mungkin dia duduk, mungkin dia berbaring dan sebagainya. Nah, dia menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu zikir. Tafakkur, nah di situ berarti dia memikirkan urusan dirinya, urusan dengan Allah Subhanahu wa taala, urusan dirinya dengan agama. Dengan bukan memikirkan urusan diri kita untuk diri kita saja. Perlu memikirkan urusan kita dengan Allah. Perlu memikirkan urusan kita dengan agama. Ya, yang mungkin ada cacat celah kita perlu diperbaiki dan sebagainya. Dan kemudian ilmu perlu dicari, perlu dituntut, perlu dipelajari. Nah, itu
Dan itu sebahagian daripada gambaran orang-orang yang bersyukur. Nah, begitu. Boleh nampakkah? Boleh fahamkah? Okey. Maha suci zat ay Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan pengakuan kelemahan mencapai ma'rifatnya sebagai keimanan. Sebagaimana dia menjadikan bagi orang yang diberi nikmat sukar untuk berterima kasih kepadanya. Sukar untuk berterima kasih ay bersyukur kepadanya. Betul tak? Kadang-kadang kita hidup senang begitu begini tapi syukur kita. Ya kan? Nah, syukur alhamdulillah itu banyak. Baru lepas tengok mak kilau, alhamdulillah. Buat apa? Ha? Nah, mungkin saja itu untuk semangat. Nah, silakan. Ya kan? Pada keseluruhannya, syukur kita tidak pernah terbatas. Tidak pernah terbatas. Kenapa? Nah, dari kita tidak ada kepada ada. Setitis darah. Kan? Kemudian menjadi segumpal daging, mau dihitung itu sampai sekarang tidak ada perhitungan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nah, itulah maksudnya. Jika kita mau hitung nikmat Allah diberikan kepada kita, la tuhsuha. Nah, saya tidak akan terhasil. Ya kan? Nah, Allah boleh saja membinasakan kita ketika kita merapu-merapu gitu kan. Allah boleh saja membinasakan kita ketika kita merapu. Allah boleh saja membinasakan kita ketika kita lara. Allah boleh saja membinasakan kita ketika keadaan-keadaan kita tidak melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala, syariat iman, syariat Islam, syariat ihsan. Boleh kan? Nah, Allah membiarkan kita sehingga kita bertemu dengan kebenaran. Maha suci Allah Subhanahu wa taala. Faham tak itu? Subhanallah. Kemudian kata musannif, ketika telah teguh pengetahuan tentang ketuhanan, ketika telah teguh, nah teguh, kita tidak boleh menggunakan istilah sempurna di sini ya. Kita gunakan istilah apa? Mantap, bolehkah? Nah, ketika telah mantap, teguh ay mantap, pengetahuan ay ilmu tentang ketuhanan, itu sabit dengan belajar ya. Sabit dengan ilmu. Ilmu, sabit dengan ilmu adalah belajar. Belajar. Maci ija, apa maknanya belajar? Good. Maci ija ingat. Alhamdulillah. Belajar artinya meneliti dan mengkaji. Nah, itu makna belajar. Jadi selama mana dikaitkan dengan belajar, istilah lain adalah menuntut ilmu. Nah, perlu kepada sifatnya meneliti dan mengkaji. Bukan dengar telinga kanan, masuk telinga kiri, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, tanpa ada sifat penelitian dan kajian, maka itu bukan belajar. Jelasnya. Nah, itu maknanya apa? Nah, baginda Nabi SAW menyebut hadis kepada kita 4 kategori, betul? Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban. 4 kategori. Wala takun khamisan fatahlika fid dunya wal akhirah. Jadilah kamu orang yang alim, berarti berilmu di situ. Nah, jika tidak, jadilah kamu orang yang mendengar ilmu, mustami'an. Berarti ada beza di antara mendengar ilmu, ya, belajar, konsep belajar di situ. Mendengar ilmu lain, suka kepada ilmu lain, ya, betul kan? Nah, kasih kepada ilmu, suka kepada ilmu, kasih kepada ilmu lain. Nah, berarti kelainan itu ada. Nah, di situ belajar mesti mempunyai ciri-cirinya tersendiri. Nah, itu jangan dilupakan, oke? Dimanapun kita berada. Terus.
ketika telah teguh, apa tadi? Mantap. Ketika telah teguh, ai mantap pengetahuan, ai ilmu tentang ketuhanan, ilmu tentang ketuhanan. Nah, ilmu tentang ketuhanan itu namanya apa? Mimi. Ha? Nah, tauhid saja kan namanya. Ada berapa nama terkait di situ? Sepanjang kau tahu. Ilmu tentang ketuhanan. Ada berapa nama di situ sepanjang kau tahu? Apa? Ya, sekurang-kurangnya 3 Mimi ya. Nah, kau memasukkan ilmu kalam di situ. Nah, ilmu kalam tidak sesuai untuk dimasukkan di situ kerana nanti bertembung dengan Wahbi, tahukah? Jadi kita ambil yang pengetahuan kita tidak salah ya Mimi. Nah, yang kau sebutkan itu tidak salah. Nah, pertama kau sebut tauhid, yang kedua kau sebut usuluddin, yang ketiga kau sebut ilmu kalam, dan yang keempat kau sebut tahqiq. Gitu kan? Nah, jadi kita kecualikan ilmu kalam di situ. Boleh? Nah, bukan salah ya. Tetapi dalam arus perdana masyarakat kita, nah, ilmu kalam itu tidak disebutkan sekali dengan ketiga-tiga ilmu yang kita sebutkan tadi. Fahamkah? Ilmu kalam lebih kepada proses. Lebih kepada proses untuk mencari sesuatu yang lebih sesuai. Itu dipanggil ilmu kalam. Okey? Nah, walaupun dia berada di dalam kategori ilmu ketuhanan. Jelas ya? Nah, itu teknik saja, teknik. Okey. Ketika teguh ai mantap pengetahuan ai ilmu tentang ketuhanan. Pengetahuan ai ilmu, nah, sebut saja. Ilmu tentang ketuhanan itu apa? Tauhid, usuluddin, itu paling banyak orang gunakan. Tauhid, usuluddin, tahqiq. Nah, pada kesimpulan ketiga-tiga itu disebut akidah, ilmu akidah dan sebagainya. Nah, setelah mantap tentang teguh, ketika telah teguh ai mantap pengetahuan ai ilmu tauhid yang kita sebutkan tadi tentang ketuhanan, akan nampaklah pengakuan dengan ibadah. Akan nampaklah pengakuan dengan ibadah. Nah, teks ini tidak perlu diubah ya, betul itu. Akan nampaklah di situ ai berlaku. Nah, akan berlaku. Ya, akan berlaku pada si hamba yang mantap ilmu ketuhanan itu tadi dengan ibadah. Berarti dua hal di situ. Satu disebut di sana ya, di teks kita ya, ilmu ketuhanan. Ilmu ketuhanan. Dan yang kedua disebutkan ibadah. Nah, jadi teks ini kita convert kepada asasul usul kita ya. Bila ada hubungan nanti adalah namanya perhubungan. Nah, begitu Pak. Betul kan? Nah, ini belajar sudah semua orang. Ya. Nah, jadi ilmu ketuhanan itu merupakan bagian daripada syarat ibadah. Ya. Kita belajar daripada perspektif ilmu tasawuf. Ya, di mana ilmu tasawuf itu menghimpunkan dua hal, menghimpunkan hubungan dengan perhubungan. Hubungan
membabitkan rohaniah kita, sedang perhubungan membabitkan jasmaniah kita. Betul? Nah, jadi musannif pada menyatakan hal itu, terkait dengan dasar, terkait dengan asasul usul kita, dasar kita belajar sudah ya. Nah, katanya akan nampaklah pengakuan dengan ibadah. Pengakuan dalam istilah tauhidnya apa? Pengakuan, membenarkan, tasdik, betul kan? Nah, pengakuan itu dalam istilah tauhidnya disebut tasdik, dalam istilah fiqahnya disebut niat, dalam istilah tasawufnya disebut rasa, betul kan? Nah, jadi teks kan kepada pengakuan. Akan nampaklah, nah ketika teguh pengetahuan tentang ketuhanan, akan nampaklah. Nah, nampaklah boleh terjemahkan tadi berlaku, betul? Nah, akan nampaklah ai berlaku. Nah, apa yang berlaku? Dari sudut akidah berlakulah tasdik. Dari sudut ibadah berlakulah niat. Dari sudut adab berlakulah rasa. Nampak kan? Boleh nampak sila? Nah. Jadi berlaku. Nah, adapun tasdik, niat, rasa, nah itu perkara yang terkait dengan hubungan, betul? Betul kan tahu? Nah, itu belajar sudah semua orang ya. Tasdik, niat, rasa, itu terkait dengan hati, betul? Adapun hati kaitannya dengan hubungan, betul? Nah, semua orang belajar sudah. Nah, jadi katanya dengan ibadah, kemudian berlakulah apa yang dinamakan ibadah. Nah, ibadah itu terkait dengan jasmaniah kita. Artinya terkait dengan perhubungan, betul? Nah, jadi tidak ada yang lari daripada asasul usul. Sebab itu jika kamu orang hafal, alim sudah kamu orang. Ya. Kau belajarlah universiti manapun, termasuk universiti luar daripada langit. Jika ada, nah itu saja yang aku akan belajar. Tahukah? Adakah universiti luar dari langit? Mana aku tahu, Pak. Okey. Nah, bolehkah? Boleh ulang ya. Ketika telah teguh ai mantap pengetahuan ai ilmu tentang ketuhanan. Nah, ilmu tentang ketuhanan itu ada 3, sekurang-kurangnya disebutkan tadi. Satu namanya tauhid, yang kedua namanya usuluddin, yang ketiga namanya tahqiq. Ya kan? Nah, di mana datangnya ilmu ini? Tidak ada pada hadis Nabi SAW. Tidak ada dalam nas Quran maupun hadis. Bid'ah ini. Nah, itu kata golongan-golongan Wahabi. Ya kan? Nah, ilmu ini disepakat dan disimpulkan pada abad ketiga Hijrah, yaitu pada zaman khalaf, pada zaman salaf dan khalaf, ya, pada zaman tabi'in secara khusus. Nah, mereka lah yang menyimpulkannya, menamakannya dan mendisiplinkannya sehingga kita hari ini boleh belajar. Nah, jika tidak kerana mereka, kita mau belajar apa? Mau belajar Quran, belajar taranum saja. Itu saja yang kita tahu. Lain-lain kita tidak tahu. Kan? Mau belajar hadis, kita bukan Arab. Kita tidak tahu perkataan-perkataan Arab. Betul kan? Jelas ya? Apabila telah teguh keimanan dalam hati, ya. Apabila telah teguh keimanan dalam hati. Nah, apabila telah teguh. Nah, ini ayat ini terkait dengan teks awal. Ketika telah teguh ai mantap. Begitu juga apabila telah teguh ai mantap keimanan di dalam hati, wajiblah ketaatan kepada Tuhan. Maka ketika itu ketaatan kepada Tuhan, ai Allah Subhanahu wa taala tidak boleh dinafikan lagi. Ya. Nah, antara makna wajib dalam konteks tasawuf adalah tidak boleh, tidak. Itu antara makna wajib ai tidak boleh dinafikan. Dalam konteks tasawuf ya. Dalam konteks fiqh, wajib artinya
Jika tidak buat berdosa, buat dapat pahala, tidak buat berdosa. Itu wajib dalam konteks fiqh, betul? Ya, pastikan kamu orang faham, jangan pandai sebut saja. Nah, wajib dalam konteks tasawuf apa tadi sila? Tidak boleh dinafikan. Nah, jadi ketika mantap ketika mantap keimanan kita, maka kita tidak lagi boleh menafikan ketaatan kepada Tuhan, ay Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita menafikan ketaatan kepada Tuhan, nah itu tanda kita tidak ada iman sebenarnya. Betul kan? Itu sangat jelas. Keimanan itu ada dua jenis, kata musannif. Nah, kemudian musannif membawa kita membincangkan tentang iman. Ya, ini pandangan. Ada banyak lagi pandangan, ya, atas nama kajian kita. Nah, kita perlu menerima dan berlapang dada dengan pandangan yang berbeza. Okey? Nah, belajar dari sekarang. Belajar dari sekarang ya. Kita dalam kajian kita perlu menerima pandangan yang berbeza. Nanti Imam Ghazali bilang gini. Imam lain bilang gini. Nah, itu pandangan yang berbeza. Tinggal kita yang akan membuat kesimpulannya. Faham tak? Nah. Jadi kita perlu berlapang dada. Jangan nanti kamu orang, berdasarkan kitab ini. Nah, jangan begitu. Nah, itu bukan tradisinya orang alim. Itu tradisinya orang jahil. Mengaku alim. Tahu tak? Kata musannif, keimanan itu ada dua jenis. Nah, ini pandangan musannif kita. Pertama katanya, yang nampak. Babitkan nombor 1 di situ. Yang nampak, yakni yang zahir, berarti iman pada zahir. Dan yang tersembunyi, yakni pada batin. Nah, berarti iman pada batin. Nah, terkait iman pada zahir, iman pada batin, kita kaji sudah di kitab mana? Kitab mana, Faz? Kita kaji sudah sedikit sebanyak qaul ya, istilahnya qaul. Kita mengkaji qaul tentang iman pada zahir, iman pada batin. Nah, istilah ini di kitab mana, Faz? No, Faz pun cari kitab Mukasyafatul Qulub juga, dia lihat-lihat di mana kita kaji. Siapa yang kasih tahu kau? Si Lina berbisik di telinga kau tadi kan? Kau cakap apa tadi? Aku mau tahu yang kau cakap tadi itu apa? Kau cakap apa tadi? Sila yang kasih tahu. Sila kasih tahu. Nah, betul bang. Kenapa kau kasih tahu dia Sila? Kau perlu jawab 10 soalan malam ini. Karena kau lakukan kesalahan sudah. Berapa kali sudah aku bilang. Ketika aku tanya si Faz, kau jangan, siapapun jangan. Sekalipun kamu orang tahu. Jangan. Nah, itu untuk membantu dia supaya ingat, tahukah? Nah, jika kau begitu, 10 tahun lagi pun dia tidak akan ingat. Dia tahu saja, jika aku tidak ingat pun tidak apa, nanti ada yang bantu kasih tahu. Paham tak? Nah, sama saja kamu orang. Ketika aku tanya Sila, jangan ada orang yang kasih tahu. Sekalipun kau tahu. Biar dia sendiri kerja, otaknya kerja, memerah otaknya untuk menjawab. Nah, begitu. Itu yang akan menyebabkan dia ingat sampai bila-bila. Tahu tak? Sudah sampai masanya kumorotan, Pak. Cakap tidak mau dengar, lepas ini kurotan saja. Jangan pikir kamu orang bercakap dalam niqab, boleh tidak dengar. Tahukah? Nah, yang tidak nampak ini pun ku dengar saja apa pertanyaan mereka, apa sembang-sembang mereka. Apalagi kamu orang. Faham tak? Jadi jangan. Tolong ikut peraturannya. Bolehkah? Tidak kira anakku sendiri pun, istriku sendiri pun kalau aku tanya. Nah, aku tidak boleh. Jangan ada orang yang cuba untuk memberitahu. Ya. Bukan salah. Tapi sistem, metodologi
Kaedah pembelajaran, jika mau alim, nah begitu caranya. Paham enggak? Nah jika tidak, kau macam orang lain saja, dengar telinga kanan, keluar telinga kiri. Buat apa? Aku letih sudah mengajar orang keluar masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, tahu tak? Letih sudah. Sekarang aku mau mengajar masuk telinga kanan, berkembang di dalam otak, masuk ke dalam hati. Nah, disampaikan kepada orang lain dengan hati. Paham tak? Nah, dengan hati itu tempat kasih sayang kan? Nah, disampaikan kepada orang lain dengan penuh kasih sayang. Nah, itulah baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Paham tak? Walid mengajar kamu orang bukan untuk lulus periksa. Nah, sebab itu Walid belum tangguh saja peperiksaan. Pada Walid peperiksaan bukan penting. Pentingnya hanya untuk mengukur pengetahuan kamu orang saja. Tahu tak? Walid boleh mengukur pengetahuan sekalipun luar daripada periksa. Nah, kalau begitu Walid gunakan pengukuran luar periksa. Nah, macam inilah. Tahu tak? Nah, sebab itu jangan. Nah, Walid kasih warning ini berapa kali sudah, aku pun tidak ingat. Jadi kirakan ini yang terakhir saja. Ha? Ini adalah amaran terakhir. Bolehkah? Terus. Keimanan itu ada dua jenis. Pertama, yang nampak, yakni zahir. Dan kedua, yang tersembunyi, yakni batin. Nah, terkait iman pada zahir, iman pada batin, nah, kita bertemu di dalam kitab Tuhfatur Raghibin. Ya. Ya. Nukilan daripada Syekh Sa'aduddin. Syekh Sa'aduddin dia lebih dikenali dengan Syekh Sa'aduddin Al-Maturidiyah. Ya, dia lebih dikenali begitu kerana dia bermazhab dengan mazhab akidah Imam Abu Mansur Maturidi. Nah, dia mengemukakan qaul bahwa Imam Abu Mansur Maturidi menyepakati qaul ada iman pada zahir, ada iman pada batin. Nah, itu. Ya. Nah, itu kita bincang di dalam kitab Tuhfatur Raghibin. Sama ada pro kontranya, semua kita bincang dalam kitab Tuhfatur Raghibin, bukan di sini. Okey? Nah, boleh sebut saja. Nah, ternyata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mendatangkan pandangan iman pada zahir, iman pada batin juga. Tetapi dalam konteks tasawuf, bukan dalam konteks tauhid, usuluddin ataupun tahqiq. Faham tak? Nah, dia mendatangkan konsep iman zahir, iman batin secara tasawuf. Nah, ini luar daripada disiplinnya. Faham tak? Nah, jangan kita kaitkan dengan disiplinnya. Disiplinnya itu tauhid. Ya. Nah, dia bincangkan dalam konteks tasawuf ini. Jadi katanya, pertama, yang nampak, yakni zahir, dan yang kedua, yang tersembunyi, yakni batin katanya. Yang nampak adalah pengucapan dengan lisan. Nah, yang nampak, ai zahir itu adalah pengucapan dengan lisan. Ya, pengucapan dengan lisan artinya apa? Lafaz kan? Nah, melafazkan. Nah, melafazkan apa? Nah, di sana kalimah syahadah ya. Tuntutannya adalah kalimah syahadah. Ya. Jadi yang nampak adalah pengucapan dengan lisan ai kan di situ kalimah syahadah. Dan yang tersembunyi, yang nampak ai zahir dulu supaya kita tidak keliru. Yang nampak ai zahir adalah pengucapan dengan lisan. Pengucapan artinya kalimah syahadah tadi ya. Pengucapan ai kalimah syahadah dengan lisan. Lisan artinya lidah. Nah, itu zahir sifatnya. Dan yang kedua, yang tersembunyi, nah itu batin sifatnya. Tersembunyi ai batin adalah keyakinan di dalam hati. Nah, ini berarti keyakinan di dalam hati itu sifatnya batin. Ya. Kemudian mengucapkan dua kalimah syahadah itu sifatnya zahir. Nah, pada sisi pandang tasawuf, sisi pandang musannif kita Imam Ghazali rahimahullah taala dalam disiplin tasawuf, bahwa iman itu ada dua bentuknya. Bentuk zahirnya, bentuk batinnya. Ya.
Nah, kalau kita dalam disiplin kita lebih menyebut batin dulu, begitu kan? Bentuk batinnya ai rohaniahnya, dan yang kedua bentuk zahirnya ai jasmaniahnya. Ada dua bentuk dari sisi pandang ilmu tasawuf. Nah, bentuk yang pertama, bentuk rohaniah, bentuk batin adalah keyakinan. Itu yang pertama. Ya, itu yang pertama. Bentuknya adalah keyakinan di dalam hati. Nah, kita bincang sudah tentang keyakinan di atas tadi. Nah, itu yang pertama. Dan bentuk yang kedua adalah ucapan kalimah syahadah. Nah, sisi pandang tasawuf, ya, bahwa dua-dua itu adalah iman. Nah, ini perlu ya. Nanti kita mau bercakap tentang kesatuan. Nah, maklumat ini sangat penting. Siapa yang bicara ini? Siapa yang mengatakan begini? Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Siapa yang mengatakan begini? Imam apa? Nama-nama imam yang kita mau kaitkan itu penting. Jadi, kalau kita melihat daripada sisi ataupun dari disiplin tauhid, ucapan dua kalimat syahadah itu bukan iman, betul kan? Nah, itu sisi tauhid kan? Nah, pada sisi tasawuf, nah kita belajar sudah, tasawuf itu adalah diri kita, betul? Tasawuf itu adalah diri kita. Diri kita berarti pelaksanaan, berarti amaliyah, betul kan? Nah, pada sisi amaliyah, sisi ilmu, nah berbeza. Sisi amaliyahnya ternyata kita perlu menyatukan. Ya, kita perlu menyatukan di antara jasmaniah, rohaniah dengan jasmaniah. Kita perlu menyatukan di antara batin dengan zahir. Jelas ya? Kita perlu menyatukan di antara hubungan dengan perhubungan. Jelas. Nah, jadi sisi pandang tasawufnya, nah itu adalah iman. Ya. Jadi iman itu perlu berdiri pada diri kita dengan dua unsur ini, unsur zahir, unsur batin. Ya. Unsur batin, unsur zahir. Unsur rohaniah dan unsur jasmaniah. Jadi kalau dilihat unsur rohaniahnya adalah keyakinan di dalam hatimu. Ya, nanti keyakinan itu akan bertahap. Ya, keyakinan itu nantinya akan bertahap, sama ada tahap ainul yakin ataupun ilmul yakin, nah seterusnya hakul yakin. Nah, itu berdasarkan kepada penglibatan kita. Ya kan? Nah, yang kedua iman yang zahir, iman yang bersifat jasmaniah, bersifat zahir, nah bersifat perhubungan. Nah, itu berupa perlakuan anggota badan kita bermula dengan mengucap dua kalimah syahadah. Nah, fakta ini tidak bertentangan dengan disiplin ilmu tauhid sekalipun. Ya, nah itu jelas. Orang-orang yang beriman itu berbeza-beza dalam tahap kedudukannya. Nah, kemudian musannif membawa kita memahami, ya, bahwa orang-orang yang beriman itu berbeza-beza. Berbeza-beza merujuk kepada beragam dalam tahap kedudukannya. Dalam tahap kedudukannya, ai kedudukan iman itu sendiri. Ya. Jadi kedudukan iman itu sendiri berbeza-beza. Jadi kalau dalam disiplin ilmu tasawuf, iman lebih diukur dengan maqamat. Ya. Dalam disiplin ilmu tasawuf, iman lebih diukur dengan maqamat. Jelas, Jul? Nah, jadi bagaimana maqamat? Nah, itu mewakili iman. Ya. Jadi di maqamat itu ada awam, nah disebut iman orang awam. Ya kan? Dalam maqamat itu ada apa? Yang kedua apa? Tawwabin. Maka dikatakan iman orang tawwabin. Dalam maqamat itu ada muhafizin. Maka dikatakan iman orang muhafizin. Dalam maqamat itu ada muqarrabin.
maka dikatakan iman orang muqarrabin. Nah, itu istilahnya. Ya, nanti kita jumpa di dalam kitab-kitab besar. Jadi perbezaannya di mana? Perbezaannya di maqamat jika dirujukkan kepada ilmu tasawuf. Ya kan? Perbezaan iman itu terletak di bagaimana perbezaan di dalam maqamat. Nah, maqamat saja tidak sama. Ada orang awam sampai mati. Ya kan? Nah, mungkin ada orang yang sampai ditawabin dia. Nah, mungkin ada lebih tinggi daripada itu. Paham kan? Nah, okey. Nah, itu tentang apa? Tentang berbeza-beza dalam tahap kedudukannya. Dan berlainan dalam darjat ketaatannya. Justru apabila berlainan, apabila berbeza tahap kedudukannya itu dhabitkan maqamat. Ya. Berbeza-beza dalam tahap kedudukannya ai maqamat. Nah, dhabit di situ. Supaya kita boleh rujuk, ya. Dan berlainan dalam darjat ketaatannya, maka darjat ketaatannya juga akan berbeza. Nah, orang awam ketaatannya mungkin lebih rendah daripada orang tawabin, itu kan? Nah, orang muhafizin ketaatannya lebih tinggi daripada orang tawabin. Betul kan? Nah, orang-orang muqarrabin sudah tentu ketaatannya lebih tinggi daripada orang-orang muhafizin. Nah, apalagi saleh, syuhada, siddiqin, gitu kan? Nah, seperti mana ketaatan para anbiya sudah tentu lebih tinggi daripada salihin, syuhada, siddiqin, betul? Nah, itu pemahaman yang mudah saja. Dengan sebab itu Nabi menangis. Istighfar saja dia menangis. Astaghfirullahalazim, menangis dia. Kita astaghfirullahalazim 100 pun tidak keluar air mata, betul kan, Jul? Nah, itu menggambarkan tahap darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Paham sila? Nah, kita kalau mau menangis pun puas, kita paksa-paksa menangis, baru menangis. Taruh ubat minyak cap kapak lah. Taruh di mata, baru keluar air mata, kan? Kita akan menangis ketika mana? Ketika putus boyfriend. Nah, menangis saja. Putus girlfriend, menangis saja. Tapi astagfirullahaladzim, minta ampun, mau payah bagi kita mau menangis, kan, Jul? Nah, itu tahap, itu darjat. Ya. Berlainan darjat, berlainan dalam darjat ketaatannya, sampai-sampai ketaatan kita juga akan berbeza. Nah, di sanalah antara lainnya dikatakan bahawa ibadah para ahlillah tidak sama dengan ibadah orang awam. Nah, itulah maksudnya. Kan? Tapi pada hakikatnya betul, memang betul. Zikir seorang ahli ilmu adalah mengajar. Zikir seorang murid adalah belajar. Paham tak? Zikir orang yang tidak mengajar, tidak belajar adalah membilang tasbih dengan menyebut hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jelas ya? Perbezaan. Nah, orang itu belajar tidak, mengajar pun tidak. Maka ketika itu zikirnya adalah perlu menyebut hak-hak Allah Subhanahu wa taala secara berbilang-bilang. Nah, itu definisi. Paham enggak? Nah, ketika dia belajar, maka zikirnya adalah belajar. Ketika mengajar, maka zikirnya adalah mengajar. Paham enggak? Jadi kalau mengajar kita, belajar kita, mau zikir banyak-banyak macam mana, betul kan? Nah, tidak ada kesempatan mau zikir 17.000, 80.000, 70.000 macam mana? Nah, kita zikir yang 500 itu sudahlah. Nah, yang itu pun tidak buat, misalnya, macam mana? Okey. Jam berapa sudah? 10 sudah. Kemudian kata musannif, keimanan mengumpulkan anugerah bagi mereka menurut kadar bahagian masing-masing. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Nah, sambung nanti. Ada soalan kah?
kamu orang juga perlu peka ya sekejap ya. Perlu peka dengan asasul usul. Ya, dia tidak akan menyalahi asasul usul. Tidak akan tersalah. Ya, kalau salah bukan asasul usulnya, tetapi pencerahan-pencerahannya. Jadi peka di situ. Ya, peka dari sudut maklumat ini dikaitkan dengan asasul usul. Maklumat ini dikaitkan dengan asasul usul. Faham tak? Nah, itu caranya. Kamu orang akan alim insyaAllah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, boleh doakan itu. Jangan pulang melainkan setelah alim. Boleh Jul? Nah, kalau pulang sebelum alim berarti pulang menikah dan datang semula. Dengan kau tanggung isteri kau, aku tanggung cucu saja. Nah, itu. Wallah. Ya, silakan. Sekejap. Anda rantau dulu. Sekejap jawab. Siap Maji. Sekejap Maji, rantau dulu. Kenapa Allah SWT tidak memberi rahsia kepada para malaikat? Nah, para malaikat pun tidak mampu menanggung rahsia aras, rahsia kursi, rahsia 7 petala langit dan sekalian yang berada di sisi mereka. Nah, itu pun para malaikat tidak dapat menanggung. Faham tak? Nah. Jadi para malaikat terikat dengan apa yang ada pada sisi mereka. Nah, satu pendapat lain mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan mereka dengan tabiat mereka. Nah, itu saja. Jelas ya? Karena malaikat bukan jenis bersembang macam kita bersembang kedai kopi lah, kedai apa lah. Ya, malaikat sentiasa melakukan ketaatan. Nah, mereka melakukan apa saja yang diperintahkan kepada mereka. Nah, itu Allah sebut di dalam Al-Quran. Jelas ya? Nah, itu faktanya. Lagi? Boleh faham kan? Okey. Terus, Mali. Okey, terus persoalannya apa? Okey, Allah SWT bagi nikmat tapi dia susah nak berterima kasih. Yang mempengaruhi susah senang berterima kasih pertamanya adalah ilmu. Tak lari kita punya asas, kita punya. Nombor 2, sedar diri. Itu. Pertama sekali kita kena faham apapun yang diberikan oleh Allah SWT dalam hidup kita ni berupa ujian. Kita kena faham yang tu. Jadi kalau kita strukturkan, kita struktur macam ni ya. Hidup. Kan? Ini hidup. Nah, hidup itu adalah ujian. Jadi ujian. Nah, ujian itu pelbagai lah. Cuma isu kita di sini adalah susah, senang. Okey. Jadi persoalan kita tadi ni orang yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi nikmat, dalam senang lah kita katakan gitu kan. Allah SWT bagi nikmat, jadi dia susah untuk bersyukur. Kenapa? Dia susah untuk bersyukur, sedangkan dia mendapat nikmat. Jadi, kita jawab di sana tadi, pertama sekali ilmu. Yang kedua, sedar diri. Jadi, saling mempengaruhi ini. Ilmu dengan sedar diri ini saling mempengaruhi. Jadi, apa yang menyebabkan dia susah nak bersyukur? Kerana dia jahil. Itu Allah SWT sebut di dalam Al-Quran ada 3 tempat. Nabi sebut dalam hadis yang begitu banyak. Jadi kejahilan ini tidak menampakkan siapa dirinya, siapa Tuhan. Jadi dia tak nampak. Dia tak nampak apa yang dia dapat itu sebagai anugerah, pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak nampak yang tu. Dia nampak dengan bekerja keras dia, dengan begitu begini. Jadi dia melihat untuk apa aku nak kan? Dia tak pikir tu lah. Dia takkan berlaku macam tu. Jadi dia lebih cenderung kepada bertuhankan kepada diri. Itu yang disebut dalam kitab-kitab nantinya. Keakuan. Dia cenderung kepada keakuan. Aku punya pandai, aku punya bijak, aku punya itu, aku punya ini, maka terhasillah ini.
Jika demikian fahamnya, macam mana dia nak bersyukur? Dia tak mungkin berlaku bersyukur tu lah. Kan? Orang kata semua relate to self. Balik kepada diri dia sendiri. Jadi dia tak akan nampak Tuhan, tak akan nampak hubungan dengan Tuhan di situ, hubungan dengan Allah SWT itu dia tak akan nampak. So bila dia tak nampak, dia tak sampailah kepada sedar diri. As long as tak sedar diri, celarulah manusia. Clear kan dia punya bentuk tu. Alhamdulillah. Lain ada soalan? Jadi jadilah kita orang yang berilmu. Kalau kita tak dapat, kita jadilah orang yang menuntut ilmu. Kata para ulama, moga-moga di sana kesalahan-kesalahan kita, kesilapan-kesilapan kita diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, selama mana kita niat sebagai orang yang menuntut ilmu, pencari ilmu dengan sifat-sifat yang kita sebutkan tadilah. Meneliti, mengkaji, ya. Amin ya rabbal alamin, insyaallah. Ya. Jangan keluar daripada keadaan-keadaan ilmu. Pertama, kita rugi dari sudut zikir. Ya, apalagi kita tidak mempunyai zikir yang banyak, rugi saja kita. Okey, lain. Ada soalan kah? Juga ada soalan kau? Ada. Ekal ada soalan Ekal? Okey. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana aftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.